खुलुमबायखा जत ताखुकते बुखुकसं ताई लामसगो आनि अ चैनल फाइदि जों दिनै नायलायानो ILS नार्सिं इन्स्टिट्यूट नि हयते गताल कायसा जब नोटिफिकेशन फाइलायमानि नरक बनि वेबसाइट थाङि नायनामो जों काहंके टाइप खायदि ilshospitals.com अबंखा बनि वेबसाइट बनि हयते न कायसा नोटिफिकेशन फाइमानि फाइदि जों आबो नायलायानो नायदि फैकल्टी रिक्रुटमेंट नि सिजाक ILS Nursing Institute Agartala request below mentioned faculty on urgent basis takokte bukuksong obongkha post ni bumong te obongkha number of post obongkha qualification obongkha experience na kungmani pulani post ni bumong ongkha vice principal oboni bagai kaishano vacancy dongo tai oboni bagai qualification nangnai MSc nursing tai experience nangnai total 12 years with MSc nursing out of which 10 years teaching experience nangnai with 5 years collegiate program obongkha vice principal ni bagai next post ni bomong ongkha associate professor oboni bagai post tongo kaini tai qualification nangnai MSc nursing tai experience borong nayo total 8 years with 5 years teaching experience borok nayo o post ni bagai next post ni bomongkha tutor oboni bagai post tongo 5 numbers tai qualification nangnai BSc haike MSc nursing tai experience engkha 1 year experience tongphano ongo takokte bukuksong norok jodi o job ni bagai eligible ba norok jodi interest tonga hanke nongni resume boni o email address o send ka hodi boni email address engkha u.pwonggi@gptgroup.co.in tai kaisa email address tongo obongkha sudhir.t@gptgroup.co.in obongkha boni email address norok jodi interest tonghanke daktino nongni resume o email address o send kar hodi aroni jodi kuno query tonghanke boni mobile number nor call khaine mano note khaidi on number bo pulen number engkha 8974050307 ang te saikhnarna 8974050307 tai kaisa mobile number tongo obongkha 8974050318 ang taisa saikhnarna 8974050318 takokte buksong o job ni bagai asogno norok jodi apply khainamo chonghanke dakti no khaidi lerita tongdi trin bagai to asogno norok share khaidi o video no jate buibo information mangthong buibo apply khaitung buibo manthong ang abarunayo belekno hambai trin bagai asogno khulumbaikha bye bye